Sini family no kita patut ai pe. Cha salni jorao bukhuk Sonabala Debbarma bubak rabai borong nang ADC ni sakham KAMAL koloi no kakap kokop khlai kobokmani bisingtui thangui soguikha ADC ni sakham bedek ni borong nang KAMAL koloi norok nai tongo tripuri khorang An family wo ke o amabu mamiro songui maria ke bobo yok khamuta angka ham ke ang hamini no bobo yok dia ba han bang no problem hamri marian ke ba marian no sinta kono no pam sukul kut pa yata hamma ke ba ka hamta ang bo boinuk tu no nugan mo sukuta nungman ba ora ang je tong lai nang khorang sini si khanai tongan bu kalai ma ba abu boinuk tu nugan mo sukuta an ba khawo ke Isapan nang kasak kosom kicu siya na. ang kasak kosom kicu kan siya ke ang bu phiogan mo song khana mo phiong malia ta bu khabai mo sukhana ang ko kasar man bangai phainan bangai belake khasrang ma tong khata ching ta khu sar komon ko rani berake na hamba ano lukoro rang dai man bangai borong no bo hamba ta ano borong rang suba sukrai kata tai tamol ka tai rang suba suro tai dei rong bangai re nai hin borong ko si thang kata ka lama rok boro nan hin borong ko si to ko si thang ka ang bo mana hin khak khlai tai bahai ro ma tong hata bu je an bo khaw belai khono khuchi khema tong khata Narok nugui tong khana bukhu Sonabala Debbarma phanse bo jomatia ko koreng mase miawon sang social media onugo bo 100% blind boni certificate tongo handicap 100% certificate tongo ke bo chugya bufa bumano tui bo siti ro khogoi tui ro khano nogo bo si bumau phabo sori hamia nayo ge boni bata mano bufani bo bata mano pia thangnai 1-2 mas romoi brok ni o social pension man lije social pension man handicap tai old age ni social pension abo thagoi tongkha awan bagai baro rang paisa ni beal ni bagai belai khene jengjal kasajai mia abani sakang khana sambhavat bo kabui maharaja na phainai phedi ke ano wahine phainai phedi nei social media o ke ambo nukmani loge loge no tini phaikya phai brok ni kog rok sing phaikya ke je social pension ni je kog handicap blind 100% blind ni je kog rok obo onkha state government ni social welfare department ni ICDS ni andaro sini ADC ni andar ya tobu phano ang special abono ko nawoi daito nawoi oroni CDPO sabo SDM bai jeng kok sawoi tamani bagai borok ni social pension mathak jagai tongkha abo ang verify khainai nai tamani boro rang kasai tongkha borok abo nainai bufani tai boni ke boto 100% nabla bo kasa kormo ko forsi sijaya bahai ke kasak tong sijaya asai pheman si bo pura blind si asai mani si mini si ke hai ke nainai kri pata masa khoroksa tong mani abo boro bai tong jaya hai ke no guirok lai hai ke no mal khok lai u tolan si oi apano oro 200 300 fut tolan si ti khogoi bosi bomau phano ti khando tin nukun hamiani ti khando hain saka ke tini ang bono chubai kalang thangka jeman mani ADC hapangni phasingti bahaino ang boni kagos rok kalang thangka jeng ADC hapangni phasingti bahaino borokno help khainai